martangi yang mahita. Maulia tema diho debata Jahoba amanami namangaramoti parnguluan nami sahat tutikion. Tuhan tangi honon nami ma hatam nabadiai asima roham dihami todimima namia di rohanang pikiran nami be asataka sutangi hokami jalataka suatu sihami hatam nabadiai. Marhiti Kristus Yesus Tuhan nami tangi homma Tuhan pangiduan namion. Amin. Horas madihita sude. Hurian nahina holongan ni tuhata. Turpuk jamita partangianga dihita. Ima turpuk epistel tu ari Pentakosta na parjolo. Tersurat di buku Joel bidutolu. Mamuka sian ayat sada sahatu ayat 5. Tapai hutihu ma di bagasar rohata songonomma didok. Baga-baga taringot tu hau useni todi parbadia. Jadi dung songoni panguse honokku ma todiku tunasa sibuk. Gabe manurirangi ma aka anak muna dohot boru muna. Marnipi ma akka situa muna, jala maralatan akka doli-doli muna. Doho dotu akka naposo muna bawa doho boru-boru, panguse honokku di akka ari ito diku. Jala pamasaoku do akka partina daud di langit, doho di tanoon. Mudar dohot api, dohot timus namar si jongjong. Mubado mataniari gabe hahulomon, jala bulan gabe mudar, patujolo ni ari haroro ni Jahoba nabulon, jala nasokali. Alai nasa nama jou guar ni Jahoba maluado, ai di atas ni dolok siodo, hot di Jerusalem masa haluaun, songon na pinarbaga ni Jahoba hian, jala di tonga-tonga ni halak na maluaido akka na jinou ni Jahoba. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, hari raya Pentakosta adalah peristiwa turunnya Roh Kudus secara istimewa kepada pengikut-pengikut Yesus 10 hari setelah dia naik ke sorga. Lalu, apa dampak yang ditimbulkan setelah Roh Kudus turun ke bumi? Setelah Roh Kudus menguasai hati dan pikiran manusia, alani marhite turpuk jamita sadarion, naing pasahaton ni jamitaon, todi parbadiai, mabahen haibaruon, dohot reformasi di ngolu ni jolma. Nagabe suku-sukun, ahado haibaruon, manang ahado reformasi na pinatupan ito di parbadiai. Kebiasaan di perjanjian lama manang di padan narubi, holan tu akka jolma na husus do di lehot debata atau dina. Isarana tu raja, tu malim, dohot tu panurirang. Songon natar surat di sada Samuel bidu 10. HP diturpukon di doksi Joel tu sude dang marnia ibar. Bawa dohot boru-boru, parhalado dohot ruas, tu sude doha sahatan ni todi parbadiai. Di lehot debata todi asa mulak muse tu format dohot posisi semula ima suruan ni debata laho manurirangi dohot mamaritahon guarna. Alani ima tu sudehi tado tarjou gabe parbarita na uli na pararaton hatani Tuhani. Dungi bagaimanakah wujud dan bentuk dari Roh Kudus?
Ini perlu kita ketahui untuk menerangkan bahwa identitas dari Roh Kudus itu benar-benar bekerja. Isarana, Roh Kudus dilambangkan dengan napas. Roh Kudus dilambangkan dengan angin, dengan merpati, jari Allah dan api. Songon na tersurat di ayat 3 1 ayat 4 ni turpuk jami taon. Huria nahi naholongan ni Tuhatta dungi suku-suku na mangihu ma. Apakah fungsi dari Roh Kudus itu? Dia magunani Roh Kudus di bagasan ni pernguluota. Na berjolo ima mangulu jala margogo mangulahon lomo ni rohani debata. Jadi halak naginohan ni tod di perbadia mangulu maibana jala margogo mangulahon lomo ni rohani debata. Tujuanna asa taruli di baga-baga haluaon. Songon kapal layar dongolu ni jolmai. Moloso adong elogo manguluson layar ni kapali dang boy mardalan. Alay molo adong elogo pitor hato do mardalan kapali. Tudos tusima ngolu ni jolmai molo so di pangolu toddi ni debata jolmai. Dang margogo jala dang mangolu. Alani ikon akuata do nunga dirajai toddi ni portibio kita. Mabahik kita gali jaladang margogo. Alani tajalo matoddi ni Tuhani asa sumuang gogota mulak tu posisita. Ima gabe anak ni debata marhite nama jakon toddina ima toddi parbadia. Dungi na paduahon apakah fungsi Roh Kudus marhite turpuko didok guna ni Roh Kudus ima paubaho roha natakang. Diuseho debata toddina asa muba roha na olomuba jala hona uhum akan natakang roha. Orang yang sudah menerima Roh Kudus akan ditandai dengan pertobatan. Songon natar surat di Hesekiel 33 ayat 12 nama dok. Hamubaun ima halak parjahat menediko kajahatonna. Jala dang ulaon persahalian hamubauni. Pertobatani alai kontinu manang terus menerus jala diulahon saliling mangulu iba. Unang songon bunglon, dang hot pendirian, unang songon ulok, tukar kulit, lam uli rupana, alai bisana hot. Penampilan sangat meyakinkan, pakatayon alkitabiah, HP rohana, dangololo jama mikiri hajahaton. Huria nahi naholongan ni Tuhatta atong songo dia do ciri-ciri ni halak naung majakon toddi perbadiai. Mangihuton Efesus 5 ayat 10 b 1 ayat 20 sada. Didok na parjolo perubahan dalam tutur kata. Berkata-katalah seorang dengan yang lain dalam pujian kepada Tuhan. Na mengihut mengucap syukur dalam segala hal, merendahkan diri seorang yang lain dalam takut akan Tuhan, dia akan merendahkan diri. Huria nahi naholongan ni Tuhatta na mangihut mamuse tapay hutihut siyan turpuk jamitaon. Buasa ikon usehonon na toddi perbadia atau Roh Kudus. Molo dung diusehot toddi perbadia sikokma nani dohanna hasi tolu sadaun ni debata ketritunggalan Allah
Tritunggal lapatanna Allah Bapa, Yesus Kristus, Roh Kudus. Oleh sebab itu kita menolak ajaran triteisme yang menyatakan Allah orang Kristen itu ada 3. Adong inna tolu debatani halak Kristen. 5. Allah Bapa, Allah yang menciptakan, memelihara, dan memerintah segala yang kelihatan dan tidak kelihatan selama-lamanya. Oleh karena itu kita menolak ajaran yang menyangkal penciptaan Allah. Dungi fatalisme, na percaya kepada takdir, suratan, nasib yang menjadikan manusia pasif saja. Dungi Trinitatis na peduahon ima Allah anak yaitu Yesus Kristus. Allah yang mengosongkan dirinya menjadi manusia. Tuhan yang melindungi dan menyelamatkan, membebaskan manusia dari perhambaan dosa, maut, dan kematian. Dungi na patuluhom madidok Allah Roh Kudus. Pernyataan Allah melalui Roh yang memelihara, menuntun manusia untuk menegakkan keadilan. Alani ikot takas maboto otta amang inang huria nahina holongan ni Tuhata Allah Bapa, Allah yang maha mulia dan agung, maha hadir. Yesus Kristus hadir bersama manusia. Jojo tadok Immanuel dongata madebata. Dungi Roh Kudus, Allah yang hadir di dalam diri manusia. Alani i ngasih kobe na tolu ulau non na pinatupani debata. Dia yang maha hadir melalui penciptaannya. Dia yang maha hadir bersama manusia. Dia yang maha hadir dalam diri manusia. Alani i dina tataringoti pesta Pentakosta. Parningotan ari hasa saur ni toddi perbadia nunga takasbe taboto. Dia mahai beruon nabi noan ni toddi itu hita. Jala sungguh dia do wujud dan bentuk ni toddi i dihita. Dungi dia magunana. Molodung tajakon toddi i. Na marguna doi panguluhok kita asa mangulahon lomo ni rohani debata. Na marguna do toddi i mangurupi hita laho paubahon rohatta asa unang mangulu di bagasan hatakangon dohot hajahaton. Alani i amang inang huria nahina holongan ni Tuhatta tajakom matoddi i mangula jala mangulu di bagasan rohatta be. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madihode bata Jahoba amanami naung takas manungguli jala paingotok kami sadarion marhite-hite hatam nabadiai. Mauliate madiho Tuhan diuseho kotor dim nabadiai mangolu jala mangula di bagasad diri nami di parngoluan ni saluhut akan naporsea Tuho asa margogo saliling di ngolu nami paubahon rohanami sian hajahaton dohot hatakangon nami asi maroham dihami Tuhan tangihom mapangiduan namion alani Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.